duminiu di a notte in Corsica ci sò i DJ, i videurs, i muntasega, e tonfie è soprattuttu i panateri aperti à notte. C'est 3 euros le pain chocolat orange. U panateru di a notte hà un rollu impurtantissimu. Vede passà ogni sera decine è decine di ghjente. Dà à manghjà à i briaconi, stà à sente e croce, cunsola i depressivi. Veni, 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 veni à pusà, veni. Zittu, stattine in casa tranquillu. Face sbriacà quelli chì anu betu è chì devenu piglià a strada. È cunnosce tutte e storie cazzuttate è di calibrate. Parce que le type a porté plainte, il a frappé un handicapé. Cerca di dragà è spuzzè. Vous êtes pas du quartier, vous, hein ? Allora certe volte hè appena zezu. Cosa ci hè? Cosa vulete torna? Ùn avete micca case? C'est 3 euros le pain chocolat orange. Face nunda, piglialu, piglialu. Chì ùn dice micca chì t'aghju lasciatu more di fame. Spessu cerca u furmagliu in i so mugliacci è certe volte e so pizze sò appena antiche. Oh, ti piace micca a mo pizza, nò? Tè, ti puzza ancu strafari. È truvate i prezzi appena cari. Un pain chocolat, un croissant, une pizza, 53 euros. U panateru di a notte cunnosce tutti i puttazzi. Tutte e sere hè cusì. È tuttu u mondu finisce ind'è ellu dopu à una serata, sinu à l'alba. Ùn piglia micca vittura. Ancu di grazia ch'ellu ci hè. Ci hè gendarmi in casa mozza. Hè cusì u panateru di a notte. Tutte e croce finiscenu ind'è ellu. Allora, ùn li ne vulete micca s'ellu hè appena zezu. Tè, oh!